zapala. Ovo je prašnjavo. Dobro, polako se dobiva grip ovdje u hladu. Ok. Op. I evo te šta mi uleti u kacigu baš tu. Isus ti mater. Ali je suho do bola.
Tu. Ok. Kud baš Koprive? Treba paziti na ovaj mali trčak, da se ne zakine sa zadnjim kotačem, jer taj te izbije kragu. Opala. Da, nije mi prvi put da sam zapao u ovo grmlje sa pedalom. Možda fakat treba početi uzimat gornju liniju. Ali dobro. Bitno da se vozi.
Bog, hvala. Jedina pozitivna stvar je da ovog puta neće biti blata ovdje. Ali to je u principu to gdje pozitivne stvari staju. Ne u vododerinu, jebem ti, gledaj gdje voziš. Ovdje nije toliko traumatično, nema debelog slaja prašine koje kliže. Zadnji put je bilo čisto, ali sad je bok te pitaj. Evo već neki džukac. Džu. Bog, hvala.
Dobar dan. Dođi vrka. Baš vas zajebao. Daj dođi tu. Ona zbog pesa se muči. Dođi tam, ajde. Hop, tu dođi. Hop. Hvala. Bog, hvala. Jo.